tantsukollektiiv Kõku. Kus te nüüd olete? Tulge siia. Kaie õpilased on välja õpetanud ühe toreda tantsu neile, selgeks õpetanud. Teeme aplausi, paluks aplaus. Aplaus. Üks. Aha, Kaie tuli ka. Sa Kaie ka tantsid seal? Selge. Kus sina Kai tantsid? Minu meelest. Ja sa oled ju igal pool tantsid. Ilusa kehaga keha. Veidikene selgituseks ka pealtvaatajatele. See on väga põnev, kui mõni tantsurühm otsustab mõne elava ansambli järgi oma lugu õppida. Sest et ansambel mängib iga kord ju natukene isemoodi. Ja nüüd on meil väga oluline see, et me saaksime kuidagimoodi kokku, sest nemad on mänginud või õppinud seda tantsu selle järgi, mis on meil lindis. Aga ega me ei tea, kas me mängime nii, nagu meil lindis. Vaatame Jüri pealt. Ja ega tegelikult on muidugi see tõsi, et mitte ainult selle tantsukollektiivi puhul. Me käisime Indrekuga just eile ka vaatamas, kuidas naiste tantsu peal asjad sujuvad. Osalesime ka Simmanil Laiuse Ordu Linnuse juures ja pidime tõdema, tõepoolest tantsijat muusika ei sega. Igal juhul tantsija teeb oma tööd rõõmuga. Nüüd siis Parve Peeter Aeg! Kena neiuke ja paanega tähele, sul tahaks olla peiuke, tule mulle mehele. Ai tui, Parve Peeter Aeg, tule õppist alla ja vii mind üle jõe. Ai tui, Parve Peeter Aeg, tule õppist alla, vii mind üle jõe. Kui tuled mulle naiseks, sa siis meeles pea ka, et pead minust hästi sa ju lugu pidama. Ai tui, Parve Peeter Aeg, tule õppist alla ja vii mind üle jõe. Ai tui, Parve Peeter Aeg, tule õppist alla ja vii mind üle jõe. Sest kui sina minnu kohandad, siis tea mina, mis mina teen. Mina panen sinu kotisse, mina alla veskile. Ai tui, Parve Peeter Aeg, tule õppist alla ja vii mind üle jõe. Ai tui, Parve Peeter Aeg, tule treppist alla, vii mind üle jõe. Kellel on viimavarjad rütmis kaasa kõigutada, jah? Kui sina oled ja hea minu kallim seda tea, et kätte peal kannan sind terve pikka elua. Ai tui, Parve Peeter Aeg, tule treppist alla, vii mind üle jõe. Ai tui, Parve Peeter Aeg, tule treppist alla, vii mind üle jõe. Suur aitäh ja tuligi välja. Here she comes in a hot pink kettle cushion, blue blonde hair from the curl of her dye. Cat
You hardly ever saw Granddaddy down here. They only come a town about twice a year. You buy 100 pounds of yeast and some copper line. Everybody knew it made moonshine. I'm a revenue man on a granddaddy bed. Headed up a holler and everything had. For my time, but I've been told to never come back from Copperhead Road.
ausalt öeldes kõva kuuljad teie ees, aga see ei ole veel kõik sõnade saanud.
did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I remember Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? So bad, to say goodbye, I wonder why. Oh, because of those city lights. I love you so much, I want you to know I need your love so badly. Everybody waits, because that's in this game romance. I'm asking you, darling, why don't you come back and give me a chance? Love that don't go away. I need your loving every day. I love you so well, I want you to know I need your love so badly. As I was going over the Bothain Kerry Mountain, I met with Captain Farrell and his money he was counting. I first produced me pistol and then produced me rapier, saying stand and deliver for you on a bow to say the washer in come a do come a da. Whack for the daddy-o, whack for the daddy-o, there's whiskey in the jar. Washer in come a do come a da. Whack for the daddy-o, whack for the daddy-o, there's whiskey in the jar. On the 4th of July, 1806, we set sail from the sweet Togo port. We were sailing away with a cargo of bricks from the Grand City Hall in New York. 'Twas a wonderful craft, she was rigged fore and aft, and how the wild wind drove her. She stood several blasts, she had 27 masts, and we called her the Irish Rover. Hi dilly, I lum dilly, I lum dilly, I dilly, I day. Hi dilly, I lum dilly, I lum dilly, I dilly, I day. no mis sa teed ära, kui ei kuule, noh, et Jüri, programm on läbi. Jüri, tule ära. Räägi nagu seinale, midagi ei ole parata, no ei saa aru. No ei kuule, no aitäh tantsutrupp Kõku nimelise võimalise esinemise eest.